Sanibonani, ndiyanamkela ku-Eza TV ngesixhosa. Umpumelelo wenza ibirthday yomntana wakhe kowabo. Igama lomntana ngumhlophekazi. Uthi umntana ugqiba 2 years angakwazi ukumenzela kwibirthday yokuqala, wayengenawo amandla wokumenzela. Igama lomama womntwana nguVuyokazi. Kutheke kusajonge leyo ba kukhona umama womntana kwafika igirlfriend ayibize ngegama elinguno Mpumelelo. Utheke uMpumelelo uVuyokazi noMpumelelo bayazana futhi bayavana. Nathi ke ifika bahagana sabona into bayazana babantu. Mseleku ubuze uba kuMpumelelo uyayazi nalento ayenzayo. Utheke uMpumelelo uyayazi and uyibukele pha kuye. Mseleku uthe lento yobazomazisa intombi zakhe zoyi2 ayonto inhle kuba kaloku kukhona nabakhozi bakhe apha abangabazali bakaVuyokazi, and uthi akafuni yena ukujonga nangabafazi bakhe ngathi imfundiso zakhe zizo ezi. Umacene umakhumalo ke bebemangalisekile kuba kaloku uNompumelelo uzile ezobabulisa nabo emveni koba bebebuliswe kuqala nguVuyokazi. Umpumelelo ke uneshirt ke athi impha amandla, wayiphiwa ngutatakhe. Yiyo ke limenzi ba zonke izinto zakhe yena zenzeke ile shirt. Umakhumalo uthe nanga amanyala emveni kokuba befike babuliswa ngabantwana babo abagxotha kuMseleku, wathi hayi ngenxa yenhloni mabahambe baye kitchen, kukhona abantu abadala apha. Baye behamba ke bayalandelelana ke uVuyokazi noNompumelelo. Umacele ubuze umakhe uba uyayazi nale ngoma ethi thula moya wami. Uthe akafuni ukuphawula ngale into yena, ingakho eziculela nje into ethi thula moya wami. Uma ngabe ufike late ke ethi ebehambise umamakhe kwa brother wakhe, kukhona umcimbi okhoyo, so ufike yena sele ephaka. Umakhumalo nomacele bebemjonge ngamehlo ajalileyo, bebengamuhoyanga. Uyabuza ke umangwabe uba uright na umomkhulu. Umacele uthe uright ngobuso nje obungacacanga. Umseleku ke uthe iyabadika abafazi bakhe into kambali ngoba kwimicimbi uhlala efika late. Umacele uthe yena uyahamba emveni koba seyehleli ke umangwabe wathi udiniwe uyolala. Uthi ke akayiboni leyo ba ahlale because kufika umbali yena. Sebebona ingathi bazobe bemnike i-special attention because ulate and yena ukhathele ufuna uyolala. Umbali yena uyazihlekela lento kaMpumelelo. Uthi umacele ucinga ba mhlawumbe udikwe yilento ayihlekayo, akazi ba udikwe yilento ba efike late. Umseleku uthe uMpumelelo unesithimbu, behlala esiva nje uzibonele ke namhlanje, so uyayinqina. Umakhe yena uthe ucela umayeni azohlala nabo. Utheke uShibase hayi ukhathele okwehlele kitchen ke yena ke kangeze kule ndawo ihleli ezintombi zikaMpumelelo. Ucacise ngelithi akafuni ukuyingena into yeaffairs zikaMpumelelo yena. Echo ethi ke mhla kufika omnye uzakwenza njani, so ufuneka bahlekele bonke xa befikayo, omnye ahamba afike omnye. Uthe makazitupele into yakhe ngoba vele wamxelela uba bazomhetha. Uthe yonke lento will end in tears. Kutsho umayeni. Umangwabe ke uthe xa kuthiwa like father like son kuthethwa into enje. Wathi uMpumelelo ulandela ekhondweni likayise. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.